Tikupatseni moni kumasana kuno. Uno ndi muvi wa dzidzidzi umene wangobwera chifukwa cha zovuta zimene zatigwera dziko lathu la Malawi. Tonsenu mukudziwa kuti leroli Malawi ali pamaliro. Abale athu ambiri apita ndi madzi, abale athu ambiri asowa, abale athu ambiri ataya katundu wawo, nyumba zawo, abale athu ambiri sakudziwika kumene ali chifukwa cha mvula imene yagwa ija kuti kubwera ndi mphepo ya mkuntho ija ya Cyclone Fred. Ife amuvi wachilungamo tachiona cha nzeru kuti tiyikepo mawu pa tsiku la lero ndi cholinga choti ngati dziko tigwirane manja tonse kuti tithandizane kulira maliro amenewa, tithandizane kuchepetsa mavuto amene atipeza komanso chikayiko chimene chabwera, chifukwa pakali pano dziko la Malawi lili pampanipani ndi mavuto a mvula imeneyi. Chigawo chakumwera kwambiri chimene chagwidwa kwambiri m'maboma, makamaka Blantyre City, Chiradzulu, malokeshoni onse a Blantyre, Nsanje, Mulanje, kumene abale athu ambiri ataya miyoyo yawo. Iwo amene apulumukawo, manyumba awo saonongeka, pali mavuto ambiri. Potero ife ngati amuvi, ineyo ngati Commander in Chief, ndimaona ngati ndiyankhuleko ku dziko la Malawi komanso ku nzika zonse ndi Amalawi onse amene amatsatira muvi wa chilungamo, ndi inu nomwe amene simutsatira muvi wa chilungamo uchili chipani koma mmangotsatira Mindset Change Project. Nthawi ino ndi nthawi imene tonse ngati dziko timayenera kugwirana manja. Tikamati ndife Amalawi, si nthawi ya maukwati kapena chifukwa cha zisangalalo, koma mavuto akagwa pamene timadziwika kuti ndife Amalawi, mtundu umodzi, dziko limodzi, ana akamodzi. Potero pamene boma lili mkati kuchita mbali yawo, ifenso tiyenera tichite mbali yathu. Ife ngati amuvi takhazikitsa maofesi awiri ku diaspora kuno. Kuli ofesi ku South Africa, kuli ofesi ku Namibianso kuli ofesi, komanso ku head office yathu ku Blantyre ofesi chikhalire. Tikupempha chithandizo cha ndalama, zovala, matenti, sopo, zakudya, komanso ngakhale malata amene angakhale nawo kuti tiathandizire abale athu amene agwedwa m'mavuto amenewa. Pakali pano anthu ambiri ali m'masukulu, m'maholo, ena akusungidwa m'manyumba, anthu ena m'matchalichi. Chitigunde mu mtima mwa Malawi tonse kuti tigwirane manja, chifukwa mavuto awa ndi a dziko, mavuto awa agwera tonse. Abale athu a chigawo chapakati amene simunapezeke ndi mavuto amenewa ndi kumpoto, tigwirane manja tithandize abale athu amene akhudzidwa ku chigawo chakumwera. Vuto ili ndi lalikulu loti lofunika kuti tonsefe ngati dziko tigwirane manja, makamaka ife amene tili kunja, amene timagwira zintchito, tichite kangachepa kalikonse, osati ndalama yanga ndi ochepa, ngakhale R1, $1, 1 pula, £1, $1, €1, 1 yuan, 1 peso, 1 dinar ndiyokwanira, ithandizako kuthandiza ku dzikoko. Ife ngati bungwe komanso ngati chipani tinali timafuna kupatsa manambala athu oti kumeneko kumene mungamatumizireko chithandizo chanu. Kunoko ku South Africa ndikupatsa nambala iyi, muyankhule ndi ambassador wathu mboma muvi wa chilungamo, +27 73 435 7955 ku South Africa kuno. Kumeneko ndibwerezenso nambalayo, 27 yo ndi country code, nambalayo ndi 73 435 7955. Chilichonse mungathandizecho chifika ku ofesi. Ndipo ku maiko ena onse tikupatsa manambala awa. Ndi nambala ya Namibia imeneyi, +264 country code imeneyo, nambala ndi 81 331 8007. Ndibwerezanso, country code 264, nambala ndi 81 331 8007. Muli kumukomana kumeneko ndi vice president athu, ndi amene angalandire, ndi amene akulandira zithandizo kumaiko akunja. Nambala ina komweko ndi +264, country code imeneyo, 81298 3192. Ndibwerezanso, 264 country code imeneyo, nambala ndi 81298 3192. Ku diaspora kuno ndiye kuti chithandizo chanu chonse chifika kumeneko. Tipite ku office ya Malawi, ku head office kwathu, mukakumana ndi kapena muyankha ndi a provincial director athu. Nambala yawo ndi +265 ma 8 wa atatu 272 240. Ndibwerezenso, ku office kwathu +265 country code ya dziko la Malawi, manambala awo ndi ma 8 atatu 272 komanso 240. Nambala ya secretariat ya office ndi +265 country code imeneyo, ma 8 anayi 8888, ma 8 anayi 974 ndi 76. Ndibwerezenso, 265 ma 8 anayi kapena kuti 8888 974 76. Kumeneko ndiye ku office kwathu. Chimene tikufuna pano ndi ndalama, zakudya za mtundu uliwonse, zovala kani za mabelo, chilichonse, kani matenti, kani mankhwala, kani matera ovala anaja izi zoti amavala anthu oti kulibe toilet, amati madiapers, chilichonse ndichingapezekecho. Tiye tithandizane Amalawi, tiye tigwirane manja, pakuti dziko lathuli ndi lakatangale. Ndimafuna ndikutsimikiza kuti manambala ndakupatsani apawa, iyi yambayo ndi a vice president athu amene sangachite chilichonse choyipa chifukwa akulifunira dziko lizabwino. Yachiwiriyo ku Namibia ndi a patron athu amene sangagwire chilichonse kuononga dziko. Ndipo ambassador athu mu South Africa muno ndi mkazi wanga wa ine emwe mu South Africa, ndiye akuyesetsa naye kuthamangathamanga kuti apeze zofunikirazo kuti titumize ku Malawi. Amene muli ku Malawi ndiye manamba atakupatsani, koma mwina ena mutiona nkhopezi kunyasa kuti ayawa tikapatsa adya, tikapatsa akayika mthumba. Ndiye tikupempheni kuti nonse amene muli nazo muyende nazo straight kupita kumalo kumene kwakhudzidwako. Kuli Naocha, kuli Chilobwe, kuli Chimwankhunda, kuli Mbayani, kuli Machinjiri, kuli Chilazulu, kuli Nsanje, kumene abale athu ena ali mmwamba mpaka na mitengo, akulephera tatsitsidwa bwanji. Ndiye amene mungakwanitsenu, pitani nokha kuti mukapereke nkuonadi kuti chithandizo chanu chapeza anthuwo. Koma ngati mungatikhulupirire ife, ndiye kuti mutipatsa ku ofesiko. Ofesi inso malo ake nawa: mBlantyre mwenimweni, mkatikati mwa tawuni, nyumba ya Chibisa, kuwandika kuyang'ana ndi nyumba ya Chibisa, kuli nyumba ya Phekani kumawako. Chibisa ali kumanzere mukamapita ku Mount Soche Hotel, kumanjaku ndi kumene kuli Chiphekani. Mukamapita ku Limbi kapena mukamapita ngati mupita ku round about ku Glow Tower, ndiye kuti Phekani ali kumanzere, Chibisa ali kumanja. Mungopita mmwambamo, nyumba ya njerwayo, mukapeza akuluakulu a Muvi, mukasiya katundu wanu wense kumeneko. Ndipo mukapereka katundu wanuyo, mulembe pansi kuti mwasiya zakuti zakuti. Ofesi iyi idzatitumizira ife, tidzakuthokozeni mwapadera. Amalawi, tigwirane manja, nthawi ino ndiyovuta kwambiri. Ndimafuna ndiyankhule mawu amenewa, sindipitiriza kuyankhula zina, koma ndiye uthenga umene ndabwera nawo. Zikomo kwambiri.